Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4, oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Jeste li za priču, djeco? Što oblutak danas radi? Ova priča zove se Oblutak obilazi susjedstvo. Oblutak se volio brzo voziti na svojem novom sjajnom biciklu, a volio je i trubiti. Hej, pusti, to je moj keks. Mama, vjeverica mi je pojela keks. Mama, ti spavaš. Još nije vrijeme za spavanje. Bok, oblutak. Bok, Sara. Oblutak nikad nije sam otišao iza ugla, ali oduvijek je to želio. Hej! Oblutak nikada nije stajao pod prskalicom odjeven. Bilo je zabavno bez ikoga tko bi mu govorio što da radi. Bok. Hoćeš li se igrati školice? Baci kamen ovako. Skakao je kao zeko sve do drugog ugla. Odlučio je sam obići susjedstvo. Bez brige, Bela je dobar pas. Oblutak se bojao psa. Kamo ideš? Malo šetam okolo i to sasvim sam. Veoma si hrabar. Idi onim putem i doći ćeš do svoje kuće. Oblutak se zabrinuo jer je bio sam vani. Što ako se izgubi? Što ako sretne još jednog velikog psa? Što ako ga napadne velika vrana? Bravo! Poznajem te. Ti si Oblutak. Vidjela sam te s mamom i tatom. Oblutak je tu gospođu mnogo puta vidio šećući s mamom. O, zar si ti sam vani? Pogledaj što imam. Želiš li je primiti? Ej, škaklja! Buba Maro, odleti kući. Mislim da je vrijeme da i ti odletiš kući. Ali prvo, nešto ću ti dati. Zdravo, Buba Maro! Hvala vam! Gospođa je bila simpatična. Oblutku je bilo drago što ide kući držeći je za ruku. Zdravo, mama, stigao sam! Odakle ti zlato rajčica? Dala mi je jedna gospođa, eno je! A, da, znam na koga misliš. Ali reci, što si radio ondje? Znaš, dok si spavala, ja sam se šetao od jednog do drugog kraja ulice. Zbilja? I vidio sam dugu i školicu i velikog psa i veoma strašnu vranu. Zar se nisi bojao? Samo malo. Radije pričekaj da malo narasteš prije nego što opet obiđeš susjedstvo.